Sapaatip akunnerata naanerani nutaarsiassaatitta ilai takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Siumut siulittaasuata Erik Jensenip suliffeqarfiit Nuummiit sineriammut nussorneqarnissaannut Siumut qineqqusaaruteqarniartoq oqaatigaa. Avataaniit tikisitat akissaqarfigineqarpata suliffeqarfiit sineriammut nussornissaannut nunarput akissaqartoq Erik Jensen isumaqarpoq. Tamannali Demokraatit siulittaasuannit Kommuneqarfik Sermersuumilu borgmesterimit akerlilerneqarpoq. Nunalerinermit tunngassuteqartut qitiusumik allaffissornertaa qamani ilaatigut ingerlanneqartarpoq. Nunalerinermut immikkoortortaqarfik Kujataanut nuullugu ineqarnermullu tunngasunik aqutsineq kommuninut aamma tunniullugit. Suliffeqarfiit Nuummiit sineriammut nuunneqarpata siunissamut aningaasaliinerussasoq Siumut siulittaasuat isumaqarpoq. Siunissamut aningaasaliineruvoq ineriartornerup siammarneqarnissaanut oqariartuutitta qiteriva. Siumulli aningaasaliinerunani killormut allaffissorneq akisunerulissasoq Demokraatiniit isumaqarput. Killormut akisoorujussuusussaavoq aamma eqaannerulerunanngilaq. Siumullu qineqqusaarutaa nuuluarnertut Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesterimit nalilerneqarpoq. Avissaartuutitsinermik nipeqarpoq aasiit soorlu Nuuk nunallu sinnera. Taamaattumik taannartaa uggorisorujussuuara aamma ukua Siumukkut siulittaasuusimasut qangalillu taanna oqariartuutigisaramikku. Isumaqarpunga nuuluarneq annertoorujussuarmik tassanngaannaq aamma pilersinneqartartoq. Erik Jensenilli nuuluarnerunngitsoq oqaatigaa. Illuatungaanut saatsitassaavoq. Nuuk suli asanerulissavarput, uummateqarfigilluagarput, aamma sinerissamut aamma arlaatigut suliffinnik nussuinermut aamma suleqataasinnaappat. Taamaattumik ataatsimilluunniit nuuluarnerunngilaq. Siumumi 2016-imi borgmesterit pingasuusut suliffeqarfiit 600 Nuummiit sineriammut nussorneqarnissaanut tunngatillugu nalunaarusiortitsipput. Taannalu nutarterneqarnissaa ujartorniarlugu Erik Jensenip oqaatigaa. Suliffeqarfiit nussorneqassappata ukiut sisamat ingerlanerinnaani 500 millioner koruuninik naleqarnissaa PDU-p naatsorsuineraniit erserpoq. Taamanikkut misissuinerit takutippaa minnerpaamik 500 millioneqartussaavoq. Tassanilu ilaannatik sulisut nuutsitaasussat nuukkusunngippata nutaamik sulisussarsiorneq. Sinerissamullu nooqartitsineq akissaqartinneqartariaqartoq Siumumiit isumaqarput. Avataaninngaanniit tikisitsisinnaanissatsinnik akissaqarutta sooq inoqatigut, kalaaleqatigut sinerissamut nussornissaanut akissaqannginnermik oqalussinnaassaagut. Nuummi innuttaasut maanna 19.000-it missaanniipput. Kommuneqarfik Sermersooq sineriammut naligiisaarinikkut toqqaannartumik 300 millioner koruuninik kommuninut allanut ukiut tamaasa akiliisarpoq. Nuuk kisiat eqqartornagu illoqarfiit anginerit allat aamma eqqorneqassanersut Demokraatit siulittaasuata paaserusuppaa. Assersuutigalugu Sisimiut. Taakkua aamma suliffeqarfinni taanna nussuissappat. Immaqaluunniit Qaqortoq. Ila apeqquterujussuit taakku akineqanngillat. Jens Frederik Nielsenip apeqqutai piviusorsiunngitsutut Erik Jensenimiit nalilerneqarput. Oqarnittut piviusorsiortumik eqqarsassaagut, taakkulu aallaavigalugit oqallinnerit kommunimut qanimut suleqatigalugit taakkua ilusilersuiffigineqassapput. Taamaattumik piviusorsiunngitsumik apeqqutit akineqarsinnaanngillat. Suliffeqarfiit ilinniarfiillu Nuummiit sineriammut nuunneqarnissaat Siumut qineqqusaarutigaat. Ilaatigut Nuummi niuernermik ilinniarfik Qaqortumut nuunneqarnissaa qineqqusaarutigineqarluni. Suliffeqarfinni pineqartuni suliffeqarfiit pinngitsaalisamik nuunneqarnialeraangata sulisut uippakajaalersinnaasartut toqqissisimajunnaartartullu atorfillit kattuffianni siulittaasup oqaatigaa. Suliffeqarfiit nuunneqassappata sulisut oqaasissaqartinneqartariaqartut siulittaasumit Dina Olsenimit noqqaassutigineqarpoq. Qaavatigut aalajangiisarnerit tassa taama kinguneqarsinnaasarami aamma toqqissisimanngitsoq. Suliffeqarfiit Nuummi pioreersut sineriammut nuunneqarnissaat Siumup siulittaasuata qineqqusaarutigaa. Sineriammi annertunerusumik ineriartortitsinissaq Erik Jensenip sulissutiginiarpaa. Atorfillit Kattuffiannilu ilaasortat illoqarfissuarmiit illoqarfimmut mikinerusumut nuukkusunneq ajornerat nalinginnaasuusoq siulittaasup nassuiaatigaa. Nalinginnaavoq nuukkusuttoqarpiarneq ajortoq soorlu illoqarfiit anginerninngaanniit mikinernut. Makkorpassuit Sisimiuni nuunneqartussaapput. Atorfillit 1200 missaanniittut Atorfillit Kattuffianni ilaasortaapput. Suliffeqarfiit pinngitsaalisamik nuunneqarnialeraangata sulisut uippakajaalersinnaasartut toqqissisimajunnaartartullu Dina Olsenip oqaatigaa. Uippakajaarnermut aamma pilersitsisinnaasarpoq. Uippakajaaleriaannanngortarpoq soorlu eqqarsaatigalugu, qanoruna. Ilimasoruusaarlutik, soraassanerlutik imaluunniit suliffissaqassanerlutik. Siumumi 2016-imi borgmesterit pingasuusut suliffeqarfiit 600 Nuummiit sineriammut nussorneqarnissaannut tunngatillugu nalunaarusiortitsipput. Taannalu nutarterneqarnissaa ujartorniarlugu Erik Jensenip oqaatigaa. Savimminilerinermik ilinniarfiup Nuummiit Sisimiunut nuunneqarnissaa 2013-imi piviusunngortinneqangajappoq. Taamanilu ilinniartitsisut atorfillillu toqqissisimanngissimaqaat. Ukua KTI-miittut qangalu taamanikkullu pilersaarutaalermat taava imatut misigipput, toqqissisimanatik suliffissarsioriissanerlutik allamik ila inigisaqartarmat maani Nuummi aamma imaattoq inigisat ajornartorujorujussuugamik, taakkua erligalugit uteqqissagaluarunik aamma aallaqqaataaneeqqinnissaa ilaa. Atorfillit illoqarfimmut allamut nuutsinneqaleraangamik suliffeqarfiinnaanngitsoq eqqarsaatigisaraat Dina Olsenip oqaatigaa. Meeqqeriviit, atuarfiit, peqqinnissaqarfiillu aapparisarlu suliffissaqassanersoq ilaatigut pingaartinneqartarput. Suliffeqarfiit nussorneqassappata sulisut qanimut suleqatigineqartariaqartut Atorfillit Kattuffiata noqqaassutigaa. Taakkua atugassarititaat qanoq issanersoq aammalu oqaasissaqartinneqarnissaat, taamatut pilersaarusiorlernermi pisariaqarpoq. Niuernermik Ilinniarfik Nuummiittoq Qaqortumut nuutsinneqarnissaanut tunngatillugu sulisunik apersuerusussimagaluarpugut, sisamanngormalli iluatsitsinngilagut. Nuummi meeqqat eqimattanngorlutik meeraqatiminnik persuttaasarnerat iliuuseqarfiginiarlugu angajoqqaat soqutiginnittullu sapaatip akunnerata siuliani naapipput. Illoqarfimmi ajornerusumik pisoqarnissaa utaqqinagu pisortat akisussaaffimmik tiguseqataasariaqartut suliniaqatigiit sinnerlugit Doris J. Jensen kommunimut allagaqarpoq. Nuummi piffissami kingullermi meeqqat akornanni persuttaasoqaqattaarnerani angajoqqaat ilaannut toqqissisimatitsinngilaat. Maannakkut toqqissisimananngitsorujussuuvoq maani illoqarfimmi najugaqarneq. Nuummi meeqqat akunnerminni persuttaasarnerat nalinginnaagaluttuinnarnera angajoqqaanit isigiinnarneqarsinnaajunnaarpoq. Piffissami sivikittuinnarmi inuit minnerpaamik arfinillit saassutsipput, aammalu piffissaq kingulleq weekendimi tusarparput, savilersortoqarsimasoq meeqqanik mikinerusunik. Tamanna meeraqarluni angajoqqaatut assorujussuaq toqqissisimananngilaq. Innuttaasut toqqissisimannginnerat Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesterip paasilluarsinnaanerarpaa. Soorunami ajornartorsiut una atuuttoq meeqqat inuusuttut meeraqatiminnik persuttaasarnerat kialluunniit akuerisinnaanngilaa, aamma tamanna atuuppoq kommunitsinni. Taamaattumik angajoqqaat ernumassutaat paasisinnaalluarpagut. Kommuneqarfik Sermersooq annertuumik akisussaaffimmik tigusisariaqartoq suliniaqatigiit isumaqarput. Tassa piumasarivagut pisortat akisussaaffimmi massakkut tigusisariaqartut. Kommuni erseqqissumik oqariartuutigisariaqarpaa suniarnerlutik, qanoq iliuuseqarniarnerlutik. Miljøarbejderit kommuniminngaanniit amerlineqartariaqarput immaqalu aamma unnukkut nakkutiginneqataallutik. Pinaveersaartitsinerit ersarinnerusut massakkut takussaasariaqarput. Nuummi meeqqat akornanni persuttaasarneq iliuuseqarfigilereeritsik borgmesterip erseqqissaatigaa. Akisussaaffeqarpugut soorunami uagut kommunitut. Taamaattumillu immikkut ittumik massakkut aamma iliuuseqarluta aallartinnikuuvugut. Oqaatigerusuppara angajoqqaat siunnersorneqarnissaminnik pisariaqartitsisut, soorunami periarfissaqarput meeqqanik ilaqutariinnillu centeritsinni siunnersorneqarsinnaallutik, kisianni aamma uani meeqqat aneersinnaasariaqarput illoqarfitsinni toqqissisimallutik. Kommunip ataani meeqqanut inuusuttunullu siunnersortit unnukkut angalaartartut annertusartussanngortut politiillu oqaloqatigineqalereersut borgmesterip aamma oqaatigaa. Meeqqat meeraqatiminnik persuttaasarnerat iliuuseqarfiginiarlugu annerusumillu pisoqarnissaa angajoqqaat utaqqiinnarnianngilaat. Tassa piffissanngorpoq ajornerusumik pisoqarnissaa utaqqiinnarnagu pisortat akisussaaffimmi massakkut tiguseqataanissaat. Tassanilu Kommuneqarfik Sermersooq annertoorujussuarmik akisussaaffimmi aamma tigumminneqataavoq. Utaqqiinnartoqanngilaq, soorunami siusinaartumik qaqugukkulluunniit iliuuseqartarnissaq taanna pingaaruteqarpoq, ajornartorsiutip alliartulinnginnissaa pinaveersaartinniarlugu. Taavalu allarluinnarmut saassaagut. Kommunimut qinigassanngortinnissamut nalunaarfissaq marlunngormat ullup qeqqanut killeqarpoq. Partiit ilaat qanoq amerlatigisunik kommunimut qinigassanngortitsinersut 2017-imut sanilliullugit takusaqarfigilaariartigit. Siumut sassartitaat ukioq manna ikinnerupput. Inuit Ataqatigiit sassartitaat allanngunngillat 80-inik sassartitaqaramik. Naleqqamit sassartut 2017-imi sassartunit ukioq manna amerlanerulaarput. Atassut 2017-imi qinigassanngortitai amerlanerusimallutik ukioq manna sassartitaat 22-upput. Demokraatinit sassartut pingasunik ikileriaateqarput. Suleqatigiissitsisunilli kommunimut sassartitaqanngillat. Partiit annersaat marluk sassartitatik ima ilisaritippai. Nutaartaqalaartorujuupput takusinnaasakka malillugit. Kujataani kiina nutaat, nuanneq takullugit. Aamma maani Nuummi kiina nutaat. Ja, sumi tamaani, kommunit tamaani kiinat nutaat takussaassapput. Ja, nukiit nutaat taama taalluarsinnaavakka. Tassami taakkua nalunngilluarikkagut, aamma sassaqqipput taava nutaartaqarpoq aamma soorunami politikkimi soorunami isummat nikerartartuupput taava aamma akornanniittoqarpoq partiit allaninngaanniit nuuttunik. Kommunimut qinigassanngortitsisuni partiit sassartitaasa ikileriarnerpaanut ilaasut tassaapput Atassut. 2017-imi sassartut 37-upput, ukioq mannalu sassartut 22-ullutik. Partiip siulittaasuata tamanna ima nassuiaatigaa. Arlalinnik nassuiaatissartaarsinnaapput. Aamma una ammillernalaarami una maannakkut inissisimasoq naak iluaquteqarsinnaagaluarluni kommuni taavalu Inatsisartunut qinersinissaa ataatsimoornerit. Taamaattorli aamma ilaasortaasimasut ilaat ilai maannakkut akornatsinniikkunnaarnikuusut taavalu aamma partiimut allamut nuunnikuusut sorpaalussuupput tamaani, 2017-iminngaanniit pinikorpaalunnguusut. Taamaammat ilaatigut immaqa taakkuninnga peqquteqarsinnaavoq naak kisianni ilaatigut aamma Atassummi sassaqqittussanik Atassummiileqqissimasunik peqalernikuugaluarluta. Suleqatigiissitsisut kommunimut qinersinissamut sassartitaqarnianngillat, Inatsisartunummi qinersinissaq kisiat aallunniarlugu aalajangerlutik. Partiimi siulersuisuunerni ilaasortaasoq aningaaserisorlu Kim Lyberth oqarpoq. Tamanna partiip kommunimut qinersinissamut naammattunik nukissaqannginneranik aamma peqquteqartoq taassuma oqaatigaa. Suleqatigiissitsisut kommunimut qineqqusaarnissani takusassaanngillat. Fordi vi har ikke ressourcer. Nukissaqanngilagut, taamaammat partiitut mikisutut sunniuteqarluarfigisinnaasarput taamaallaat aallukkusupparput. Suleqatigiissitsisut 2018-imi pilersinneqarput. 2017-imilu kommunimut qineqqusaartoqarmat taamaattumik sassartitaqarnikuunatik. Tele Martinussen Demokraatinut ilaasortaagallarami Sermersuumi kommunalbestyrelsimut ilaasortaaffini suleqatigiissitsisut pilersikkamigit paariinnarpaa. Martinussenilu tunuarneratigut Michael Rosingip inissaq taanna piffissaq kingulleq tigummisimallugu. Kommunimulli ukioq manna qinersinissamut suleqatigiissitsisut tunuliaqutaralugu sassartoqarusunnersoq partiimit misissorneqarsimanngilaq. Vi har valgt at køre på Inatsisartunut qinersinissaq Kisiat qineqqusaarfigisallugu aalajangernikuugatsigu sassartussanik misissuinikuunngilagut. Det er fra den 6. juni 2019. Partiip siulittaasuata Tele Martinusenip aningaasat oqarasuaamut angallattakkamut immiinermut sapigaqarnermullu suliaritinneranut aningaasat 100.000-it koruuningajaat ilaatigut atorsimagai siorna paasinarsimmat partiip iluani avissaartuussutaavoq. Kommunimulli qineqqusaarnissamut sassartitaqarniannginneq tassunga tunngassuteqanngitsoq aningaaserisup oqaatigaa. Det har intet Taamatut aalajangernerput tassunga tunngassuteqanngilaq. Partiitsinni inuk alla suliamut tassunga tunngatillugu oqaaseqartarpoq. Nunatsinni partiini arfineq-marluusuni mikinernut ilaapput Nunatta Qitornai. Taakkua partiitut allatulli angitiginngikkaluarlutik kommunimut qinersinissamut sassartitaqarniarput. Suleqatigiissitsisuniilli nukissaqannginnermik tunngavilersuinerat ilumut tunngavissaqarluarnersoq aningaaserisumut apeqqutigigatsigu ima akivoq. Partiit allat allaanerusumik pingaarnersiuiniarunik namminneq aalajangertussaavaat namminerlu taanna qinigaraat. Tele Martinussen 480-inik qinerneqarluni Inatsisartunut 2018-imi ilaasortanngorpoq. Kuannersuarni aatsitassarsiulernissamut suliniutit pillugit Kujataani tusarniaalluni innuttaasunik ataatsimiititsisoqangajalersoq savamik qaartartuliortoqarneranik Narsarmiut ilaat inuit attaveqatigiittarfiatigut Facebookikkut siorasaarivoq. Taamak siorasaarisoqarnera Naalakkersuisut Kujataani innuttaasunik tusarniaanermi peqataanngitsoornerannik kinguneqarpoq. Quiassuatiginnillunilu siorasaarineq quiagineqaraluarluni sakkortuumik tiguneqarnera tupigusuutigineqarpallaanngilaq. Qinersisartut ilaata Aaron Geislerip savanik qaartartuliortoqarsimaneranik quiassuaamik siorasaarisoqarsimanera KNR.gl-imi atuallatsiarsimagamiuk illaatigiinnarsimavaa. Ja, ilaannaat atuarpara. Piviusorsiunngingaarmat ikerinnaannakku unitsippara. Sava pumpertoq. Monika Dorph Kommune Kujallermi Siumut tunuliaqutaralugu kommunalbestyrelsimut ilaasortaavoq. Narsami siorasaarisup angerlarsimaffianut politiit savamik qaartartuliamik ujaasiartorsimanerat atuaramiuk aamma quiagilluinnarpaa. Sava bombe ujarlugu. Kujataanili nunalerinerup oqaluttuarisaanera pillugu UNESCO-p nunarsuammioqatigiinnut kingornussutassiaqarfiani allaffiup pisortaata Aali Backhardtip qaartartumeerineq savanik qaartartulianik quiassuarluni siorasaarisoqarsimanera quiaginngilluinnarpaa. Quiasaarutigissallugu aamma pissusissamisoorusorinngilara. Taavalu qaartartuuvoq. Allaaserigukku takuneqarsinnaanngilaq qanoq isikkeqarpunga, illarpunga immaqaluunniit ilumoorpunga. Taamaammat una quiasaarititut tissinartutut isiginngilara. Aamma takuneqarsinnaavoq kinguneri suuppat. Savanik qaartartuliornerarluni Narsarmioq siorasaarereersoq Narsami politiit siorasaarisup angerlarsimaffianut savamik qaartartuliamik ujaasigaluarsimanerat quiagigaluarlugu siorasaarineq Naalakkersuisut pimoorullugu tigusimammassuk Monika Dorphip paasilluarsinnaanerarpaa. Soorlu, ja, paasineqarsinnaavoq kisianni aamma pimoorullugu tiguneqarnissaa aamma pingaaruteqarpoq. Uanga taama isumaqarpunga. Allatut ikasarsinnaasarput immaqa maani inimi imaluunniit ataatsimooraangatta. Taava kisianni ukua social mediani taaneqartartut. Taakkua tassani ikasarluni navianartorujussuartut immaqa takuneqarsinnaasarput imaluunniit inuit ilaat aamma qisuariaasarput assigiinneq ajorami. Greenland Mineralsimeersut aatsitassanullu naalakkersuisoqarfimmeersut Narsap katersortarfiani marlunngornermi februaarip qulingiluaani Kuannersuarni suliniutit pillugit innuttaasunik ataatsimiititsimmata ataatsimiiffiup silataani akerliussutsimik takutitsisut ersarittorujussuupput. Taamaammat assingusumik siorasaarisoqaqqissanngitsoq neriuutigineqarpoq. Aamma paasivarput qanoq kinguneqartoq. Aamma neriuppunga taanna ilinniutaassasoq sakkortuumik. Danmarkimiittuugutta ersigissagaluarpara immaqa. Nunat allaniittuugut. Nunatsinni qaartartuliornermi immaqa 18-imit eqqaassanngikkaanni allamik sussaqarunanngilaq. Kuannersuarni aatsitassarsiulersaarnissamut suliniutit pillugit innuttaasunik tusarniaaneq marloriarluni sivitsorneqareersoq tusarniaanerit suli juunip ulluisa aappaat tikillugu ingerlagallassapput. Nunalerineq pillugu siunnersuisoqatigiit nutaamik siulittaasortaaqqammerput. Natuk Lund Olsen siulittaasunngorpoq. Siunnersuisoqatigiillu suliassaaleqinavianngillat. Upernaviarsummilu savaatilinngorniat ilinniarfiat pisoqalisimaqisoq ullutsinnut naleqqussarneqassasoq nunalerinermut siunnersuisoqatigiit suliassaminni siulliuppaat. Nunatta inuussutissanik nammineq pilersarnerulernissaa naalakkersuinikkut anguniarneqarmat nunalerineq pillugu siunnersuisoqatigiit siulittaasortaavat Natuk Lund Olsen suliassaaleqinavianngilaq. Nunalerineq, savaateqarneq, nersutaateqarneq, tuttuuteqarneq nunatsinnut pingaaruteqartorujussuuvoq. Taamaattumik aamma tamakkua eqqarsaatigalugit nammineq pilersornerit, sila pissusaat allanngoriartornerat atorluarneqarnissaat tamakkua eqqarsaatigissagaanni pingaaruteqartorujussuuvoq iliuuseqartoqarnissaat. Savaatilissat ilinniarfiani Upernaviarsummiittumi avatangiisit makkua nutartertariaqalivissimasut Natuk Lund Olsenip sapaatip akunnerata siuliani assileqattaarsimavai. Upernaviarsummilu nutarterinissaq nunalerineq pillugu siunnersuisoqatigiit suliassaasa siullersaraat. Avatangiisit eqqarsaatigissagaanni nutartertariaqarpasittorujussuuvoq. Illup tungaatigut iluarsaanneqarnissaa taanna kissaatigineqarpoq. Kisianni aamma nalunngilara naalakkersuisoqarfinninngaanniit tamanna suliniutigalugu aallartereerpaat. Makkua aamma taarsersortariaqalivissimanerat nunalerineq pillugu siunnersuisoqatigiit maluginiagaasa aamma ilagaat. Kisianni aamma maskiinat tungaatigut aamma ullutsinniinnerusut atorneqartut taakkua nutarterneqarnissaat pisariaqarpasippoq aamma. Savaatillinngorniat ilinniarfiani ilinniartut massakkut marluupput ataatsimik ilinniartitsisoqarlutik. Tassa imaakkami ukiumut ataatsimut ilinniartut annerpaat arfinillit aallartissinnaapput. Taavalu ukiut pingasut atuartarlutik. Taavalu atuarnerup nalaani aamma praktikkertarput Islandimut imaluunniit Norgep avannarpa sinnerusortaanut. Upernaviarsummi nutarterinissaq piaartumik ingerlanneqassasoq nunalerineq pillugu siunnersuisoqatigiit kissaatigaat. Tuaviunneqartariaqartut ilarigaat tassa Upernaviarsup ingerlanneqarnera avatangiisiinut tunngatillugu kisiannili aamma ilinniartitaanerup tungaatigut tunngatillugu taanna assorsuaq eqqartorsimavarput taavalu siunertaq siullerpaaniilerluni taanna Upernaviarsup. Natuk Lund Olsenilu isumalluarpoq. Naatsorsuutigaara iluatissagipput. Siunnersuisoqatigiinni piumassuseqartorujussuuvugut aamma malunnarpoq Kujataani piumassuseqarfigineqartorujussuusoq iliuuseqarfigineqarnissaat. Siunertaq assigiinngitsut sulissutiginiaratsigit. Nunalerineq pillugu siunnersuisoqatigiit sapaatip akunnerata siuliani ataatsimiinneranni Natuk Lund Olsen Qassiarsummi savaatilik Karl Frederiksen taarserlugu siulittaasunngorpoq. Ilulissani Avannaata Kommuniani KNI Cup Futsal sapaatip akunnerata siuliani tallimanngorneq arfininngorneq sapaat ilanngullugu ingerlanneqarpoq. Timersoqatigiiffiit pingasut peqataaffigaat ajugaasuuppullu N48 hold 1. Arsaqatigiinni N48-mi aqutsisuusup unammiuaaqqissinnaanera nuannaarutigaa. Kiisami tassa timersortunik toqqaannartumik aallakaatitsinerit sivisoorujussuarmik. Tallimanngormat ualigaa toqqaannartumik aallakaatitsineq aallartimmat KNR-imi suleqaterput Noah Mølgaard ilaatigut taama aallarniivoq. Tassami timersoqatigiiffiup Nagdlunguup aaqqissugaanik KNI Cup Futsal ingerlanneqarpoq. Unammisaqattaarnerillu iluarisimaarneqarput. Iluarput tamakkua unammisaqattaarnerit takkuteqqittut. Neriuppunga aamma takkukkaluttuinnassasut tulliuttuni. Tassami sungiusartaratta anguniagaqarniarluta ilaa taava coronap nalaani soorunalimi nalullugu qaqugu unammeqqissanerluta aamma tassani aporfiulaarnikuuvugut trænertartut annikillineri tamakku. Unalu aaqqissuussarsiornatigut unammisaqattaarnernit allaaneroqaaq. Tassami coronavirusip tunillaassuutinnaveersaarnerani malittarisassat malinneqarput, taamaattumik timersortarfik isiginnaarianik isiginnaartoqanngilaq. Aamma ajunngilaq soorunami peqquteqarluni taamaammat akuerisassaavoq, soorunami malunnarpoq tassami illersuisartorpassuit maqaasinarput. Eqqumiilaarlunilu suna tamaani peersarittoq immitsinnut tusaalluarsinnaalluta. Tassami isiginnaartut maqaasivakka soorunalimi. Angusalli tikeriartigit. Normu etsinngorput N48 hold 1, normu 2-nngorlutik N48 hold 2, normu 3-nngorlutik I-69 hold 1, normu 4-nngorput N48 All Boys, normu 5-inngorlutik Qaanaaq Sportklub, kiisalu normu 6-inngorlutik I-69 hold 2. Nallunnguamilu arsartartoq uterfigeqqeriartigu. Lars-Erik Reimer arsaqatigisanilu ajugaanertik sapaatiummat nuannaarutigeqaat. Maannakkut taava nukissarsiassanik agguaaneq. Maannamullumi suli nunatsinni isikkamik arsarluni inersimasuni pissartaaqataavoq. Tassalu. Aammalumi isikkarpoq. Nallunnguaq N48 nunissaninngaanneersoq pissartanngorpoq. Final 6, Grønlandsbankip KAK-llu aaqqissuussaat aamma FC Asummiut. Neriuuteqarporlu aasamut nunatsinni pissartanngorniuttoqarsinnaassasoq anguniagaqarpormi. Tassa piareersarusuppunga assorujuk neriuutigivara upperalugulu GM-ertoqassasoq aamma illersugassaqaratta pissartanngorpikkusullunga sukataarniarpunga. Aaqqissuisullumi aaqqissuussaq iluatsilluarmat nuannaarutigeqaat, naak siornatigutut aaqqissuussanut assingunngikkaluartoq, tassami avataaniit timersortarfik isiginnaariaqarfiunngikkaluartoq nuannersutut aaqqissuisut nalilerpaat. Timersoqatigiiffik Nallunnguaq 1948 kommuneqatiminnut, tassa Avannaata Kommuniani timersoqatigiiffinnut KNI Cup Futsal ingerlanneqarnissaanut atatillugu januaarip qulingani qaaqqusivoq. Tamannalu aaqqissuussaq kommunit killeqarfiit akimorlugit aaqqissuussinernik ingerlataqarnernik tunngatillugu malittarisassat nutaat sioqqullugit piareersarneqarpoq. Iluatsimmallu aaqqissuisut nuannaarutigeqaat. Assorujuk nuannerpoq, aamma ulluinnarsiutigalugu sivisoorsuarmik taamanna ukiorpassuit aaqqissuussisarnikuulluta sivisuumik uninngatitaanerput erloqinarinikuullugu iluatsittoq taavalu aamma isumannaattumik timersortartullu tunillaassuisinnaanerani ernumananngitsumik unammissitsisinnaaneq taanna takutikkusullugu aaqqissuussaq naammassimat nuannaartorujuuvugut. Unammiuaarnerit avataaniit isiginnaarianit peqataaffigineqanngillat, tamannalu arsaattunit ippigineqaraluartoq aaqqissuussaq iluatsilluartutut taaneqarsinnaasoq Lina Ravn Davidsen oqarpoq. Timersoqatigiiffiup Nallunnguup siulittaasuata taamatut aaqqissuineq siornatigut aaqqissuussanit allaanerunera malugisinnaalluarpaa. Isiginnaartoqannginnera taanna allaanerujussuuvoq. Kisianni arsarneranut sunniuteqanngilaq. Allatut immaqa oqaatigisinnaavarput haali silaannarinnerujussuuvoq. Arsartut eqqarsaatigalugu kisianni isiginnaartoqannginnerat sunniuteqarpallaarunanngilaq arsarnermut takutitsinerannut. Allaanerujorujussuuvoq, aamma suleriuserput uagut allaanerujussuuvoq, aammalu piareersarnerput allaanerujussuunikuuvoq. Nuannerpoq allatut, aamma soorunalimi isiginnaartoqartarnera nuannertorujorujussuusarnikuuvoq. Tamakkuupput sapaatip akunnera una takutikkusuttagut. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi isiginnaarsinnaavasi. Sapaatip akunnera naalluarisiuk, ajunnginniarisilu.